بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. АллахӀ Далла бу хастам вай динул ислам тӀе нисдар. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Вай оха динул ислам тӀе нисделла хир дацара шуна, لولا أن هدانا الله, оцу АллахӀ Дала вай нис ца динехь. أشهد أن لا إله إلا الله, ас тешалла до кхин Дела ца хиларца, АллахӀ воцург. وحده, ша цхьаъ волуш, لا شريك له, шеца декъашхо а воцуш. وأشهد, юха ас тешалла до, أن محمدا, мукъал Мухьаммад, عبده, Делан лай хиларца, ورسوله, цуьнан элча хиларца, وحبيبه, Далла везнарг и хиларца, أرسله, Дала и ваийтина, بالهدى, нийсо яхьаш, ودين الحق, бакъдин дахьаш, ليظهره, и дин гучудаккхархьама. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Делера салават хуьлда вай Делан элчанна а, цуьнан цӀийнан ахӀлунна а, цуьнан асхьабийн тобанна а, цунна тӀаьхьа мел ваьллачунна а къематде кхаччалц. عباد الله, хӀай Делан лайш, أوصيكم, ас шуьга весет до, وإياي أولا, сайга хьалхар а деш, بتقوى الله تعالى, Делах кхерарца. فاتقوه, цунах кхералаш, وأطيعوه, цунна мутӀахь хуьлуш. إن الله, бакъволу Дела ма ву, مع الذين اتقوا, шех кхерчаьрца, والذين هم محسنون, ша магийна йолу дика Ӏамал ечаьрца а ву и Дела. Вай тахана хьехам хир бу Делан къинхетамах лаьцна. ХӀунда аьлча цхьа кӀеззиг вайн само цунах хилийтархьама, цхьа кӀеззиг тиладеллачуьра вай самадовлийтархьама, цхьа кӀеззиг вай дегнаш меттахдовлийтархьама, цхьа кӀеззиг тоба а дина Деле вай дерзийтархьама. Тахана Делан къинхетамах лаьцна къамел дар дац шуна, цунах бахьана дина, Ӏеса мел дерг леладархьама. ХӀунда аьлча вай наха Делан къинхетамах лаьцна къамел ладоьгӀча хӀун олу хьуна аьлча, а, хӀумма дац, Делан къинхетам оццул боккха хилча, цкъачунна цхьа ма-тов лелар ву со, тӀаьхьа тоба дийр ду ас олу. Дала дина болу къинхетамах шайна товжар а йой, шайн цунах бахьана доккхий, Ӏеса лела нах. ТӀе лелийта дийр дац вай къамел. Делахь Делан къинхетам бовзархьама, вайн цхьа кӀезиг само хилархьама Делан къинхетамах лаьцна, Делан Къуръан чуьра аяташах лаьцна къамел дийр ду вай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала боху шен сийдолчу Къуръан чохь: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Дала боху шен сийдолчу Къуръан чохь: قل, ахь алахь, я Мухьаммад, боху, ахь дӀакхачаде ахь, я Мухьаммад, боху. Хьанна дӀакхачаде боху? Муъмин нахана, бусурба нахана дӀакхачаде ахь. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. ХӀай сан къинош дина болу, дукха къинош дина болу лай, боху Дала. لا تقنطوا من رحمة الله, Делан къинхетамах дог ма дилла боху. Тахана ойла елаш, Дала хӀун боху? ХӀай сан дукха къинош летина болу сан лай, боху Дала. Ца боху Дала, хӀай боьха хӀуманаш, ца боху. Ца боху Дала, хӀай галбевлларш, ца боху. Ца боху Дала, хӀай декъазбевлларш, ца боху. ХӀай сан дукха къинош летина болу сан лай, боху Дала. لا تقنطوا من رحمة الله, шен къинхетамах дог ма диллаш, боху Дала. Ма хаза боху и Дала. Оццул Дала Ӏеса лелла волу стаг хилча, боьха мел дерг лелийна хилча, Дала боху цунна, хӀай сан лай, боху, шен къинхетамах дог ма диллахь. Тахана ойла еш дуьне чохь адамаш ду вай, вовшах къинхетам ду бохуш ду вай. Тахана лулахочуьнгара цхьа ледарло яьлча, накъостигара цхьа ледарло яьлча, цхьа тешнабехк цо хьайна бича, цхьа оза цунна тӀе а вахана эр дарий ахь: хӀай сан ваша, ша гечдийр ду хьуна, ас гечдийр ду хьуна, вохе ма хьовса, ас гечдина, дохко а вала, ас гечдина, тӀевуьтур ву хьо, ма ца олу вай. Дала вай кхиийна кхобуш волу и Дела, хьажаш цо ма хаза боху. يا عبادي, хӀай сан лайш, لا تقنطوا من رحمة الله, шен къинхетамах дог ма дилла, боху Дала. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Оцу АллахӀ Дала ша долу къиношна гечдо шуна. إنه, бакъволу и ма ву, غفور رحيم, тӀех сов гечдеш верг, къинхетам беш верг и АллахӀ Дела ма ву, боху Дала. Юха боху Дала: وأنيبوا إلى ربكم, шайна кхиош кхобуш волу Далла тӀе дерзалаш, وأسلموا له, цунна мутӀахь хилалаш, من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون, шайна тӀе Ӏазап доссале, Ӏазап дуссинчул тӀаьхьа толам хир бац шуна. И Ӏазап дӀаайдер де цхьа а хир вац шуна. Дала боху, тоба а де, шена тӀе дерзалаш боху. Аша мел чӀогӀа Ӏеса Ӏамал йинехь, мел чӀогӀа боьха аша Ӏамал йинехь, дохко а довлий, Далла тӀе дерза, оцу АллахӀ Далла мутӀахь хила. МутӀахь муха хила? Дала хьанал диниг хьанал дарца, Дала хьарам диниг хьарам дарца. ХӀунда аьлча Ӏазап шуна тӀе дуссахь, и Ӏазап дӀаайда цхьа а хир вац шуна, я гергара стаг хир вац шуна, я йиша-ваша хир дац шуна, цхьа а хир вац шуна и Ӏазап дӀаайда. Юха боху Дала: واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم عذاب بغتة ثم لا تنصرون. من قبل أن يأتيكم عذاب بغتة ثم لا تنصرون. Дала боху: واتبعوا, шу тӀаьхьадазалаш, أحسن ما أنزل إليكم, шайна доссийна долу уггар дикачу хӀуманна тӀаьхьадазалаш. Уггар дика дерг хӀун ду доссийна дерг? Къуръан тӀаьхьадазалаш. ТӀаьхьадаза бохург хӀун ду? Оцу Къуръано амар диниг кхочушделаш, цо ца магийниг диталаш боху Дала. من قبل أن يأتيكم عذاب بغتة, цӀеххьана шайна тӀе Ӏазап доссале. وأنتم لا تشعرون, шуна хаа а ца хууш. ЦӀеххьана Ӏазап доссале бохург хӀун ду? Дала боху, тахана ма хьажалахь, къематдийнна герга ма галахь боху. ЦӀеххьана тӀедогӀур ду хьуна Ӏазап, цӀеххьана тӀедогӀур ду хьуна валар. Хьуна хаа ца хууш тӀедеана долу валар чӀогӀа кхераме ду хьуна. ХӀунда аьлча кечам хир бац хьан цунна бина. Юха боху Дала: أن تقول نفس يا حسرتا على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. Юха боху, шу ларлолаш цу сино алар, веллачул тӀаьхьа сино эр ду боху: يا حسرتا, ма байлахь диси-кх со, على ما فرطت في جنب الله, Дала гергахь соьгара йийла йолу ледарлонаш. وإن كنت, со ма хилла, эр ду боху цу сино, لمن الساخرين, кхердашчарех. Веллачул тӀаьхьа дендечу сино уггар хьалха эр дерг, Ӏеса хилла долу сино эр дерг хӀун ду аьлча, ма байлахь диси-кх со, эр ду боху. Ма дукха ледарлонаш йийли соьгара, ма Ӏеса лийли со. Со хилли-кх оцу Делан динах кхердашчарех. Кхердаш муха хилла? Тахана Далла тӀеверза, тоба де, гечдар деха аьлча, хӀумма дац, дийр дара, Делан къинхетам боккха бу. Кхердаш ву боху и стаг. Делан динах кхердаш ву и, Делан аяташах кхердаш ву и, Делаца ловзуш ву и стаг. ХӀунда ву Дала цуьнан оццул хаза боху? Хьайн мел чӀогӀа къинош летийнехь, тӀеверза бохуш лаьттачарна. ХӀумма дац, иша бара Ӏеса, со хӀинца жимма лелар ву, тӀаккха тӀеверзар ву. Хир ву хьуна боху кхердашчарех, я дин дай хеттачарех хир ву хьуна боху. أو تقول, я хьо ларлолахь оцу сино алар: لو أن الله هداني, оцу АллахӀ Дала со нисдина хиллехьара, لكنت من المتقين, со а хир дара-кх Делах кхоьрушчарех. Уггар хьалха сино къематдийнахь эр дерг дохко дер ду боху. ШолгӀа цо эр дерг бехказло лохур ю боху цо. Бух боцуш бехказло. Оцу АллахӀ Дала ша нисдина хиллехьара, ша а хир дара-кх Делах кхоьруш аьлла. АллахӀ Дала нис ца дина вай. Дала Къуръан даийтина вай. Дала, Делан салам хуьлда, Делан элча ваийтина вай. Дала Ӏелам нах баийтина вай. Дала гергара нах баийтина вай. ТӀаккха Дала нис ца дина вай. Кхин мел нисдан деза вай? Дала ца боху вай, къара хьарам ду шуна, нахаца лелар хьарам ду шуна, мотт лар ца бар хьарам ду шуна. Дала билгал ца даьккхина вай мел дерг, зудабераш дерзина лелийтар хьарам ду шуна. Нехан даьхнаш тӀекхийдар хьарам ду шуна. Нисдар дац цӀе. Дала билгал ца даьккхина вай. Оцу сино бехказло лохур ю боху. Оцу АллахӀ Дала ша нисдина хиллехьара, ша а хир дара-кх Делах кхоьруш аьлла. Юха эр ду боху: أو تقول حين ترى العذاب, я хьо ларлолахь цу сино алар, шена Ӏазап гича: لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. Шена Ӏазап гича цу сино эр ду хьуна боху: لو أن لي كرة, Дала юха а дуьне чу даьккхинехь ша, لأكون من المحسنين, ша хир ма дара дика Ӏамал йинчарех. КхоалгӀа сино эр дерг хӀун ду? ЦӀа дохко дер ду, шолгӀа бехказло лохур ю. Ша Ӏазабина вига а вигина тӀехӀоттича, цу сино мохь тухур бу боху. Мохь тухур ду цо. Деле доьхур ду цо боху. Юха а Дала дуьне чу ша даьккхина хиллехьара, ша хир ма дара Делах кхоьрушчарех аьлла. Тахана дийна ма ду вай, тахана дуьнен чохь ма ду. Тахана муьлххачунах вай тоба дан йиш ю, оцу хӀуманна тӀекхаьчна дац вай, оцу Ӏазапна тӀехӀоттина дац вай. Тахана Деле хӀунда ца доьрзу вай? Дала жоьжахате кхоьллинчу замангахь Жабраил-маликага амар дира боху: «ГӀолахь, Жабраил, цу жоьжахатега хьажалахь», – аьлла. Жабраил жоьжахате хьаьжна хьадеача, Жабраил-малико элира боху: «Ша хьан сийлаллица дуй бу ша, и жоьжахате хезна волу стаг цу чу кхочур ма вац». Оццул кхераме цу жоьжахате тӀекхаьчча, оцу Деле доьхур ду ахь, Дала лардойла вай царах. Доьхур ду стаго, ша юха дуьнен чу ваьлла валарх аьлла. Юха дуьнен чу валар хир дац. Дала хӀун боху ладогӀалаш: «بلى قد جاءتك آياتنا وكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين». Дала эр ду боху, Дала боху, хӀаъ, боху Дала. «قد جاءتك آياتنا», тхан аяташ даьхкира хьуна боху. Вайга боху цо: Делан аяташ даьхкина шуна вай. «وكذبت بها», уьш харц дира ахь. «واستكبرت», уьш харц дина а ца Ӏаш, куралла йира ахь. Куралла муха йира? Дуьнен чохь Дала оццул хаза меттаза Къуръан чохь хьоьга бохуш хилча, тоба де, шена тӀе верза бохуш хилча, куралла йой, дӀа а верзий, дӀайоьду стаг. Куралла йира ахь. «وكنت», хьо хилира хьуна, хӀей са, «من الكافرين», Дела харц винчарах. Дала лардойла вай царах. «يوم القيامة», боху Дала, къемат дийнахь, «ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين». Дала боху, къемат дийнахь Далла тӀехь харцонаш лелийна берш, Делан цӀарца харцонаш лелийна берш, «وجوههم مسودة», церан юьхьанаш Ӏаьржа хир ю хьуна. Адамашийн юьхьанаш кӀай хуьлучу дийнахь юьхьанаш Ӏаьржа хир ю церан. Бодане хир бу уьш. Юха боху Дала, къемат дийнахь цу махьшарехь куралла еш нахана жоьжахате яц техь боху? Ю бохург ду. Дала тоба дан ийман лойла вай. Дала динул ислам тӀехь нисдойла вай. Дала вай дегнаш хьа а диллина, Дала тӀедерзар нисдойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي.